yang mahita. Dami ni di batana sumurung siyan saluhu na roha, ima na mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Barita na uli nagabihatan di batari hita ima na tersurat di Rom bidu 4 mamukka mesian ayat 10 1 ayat 25 tangyo kamu mahatani di bata. Aidada marhite sian patiki ro baga-baga tu si Abraham nang tu peparanna nama dok ibana manean portibion marhite sian hati koranna sian hapor sian naido ay out akka siraduti patiki gabe panean dang marguna hapor siauni jadi pesama baga-bagay ay di horhon patiki do rimas alayang goso ada patik lau so adong do pangalaw siyon di bahini sian hapor siauni do baga-bagay asa sian asin ni roha do ay naing hot baga-bagay di sadok peparanay dada holan di dongan sapatik ni si Abraham do di dongan na sa hapor siyaon ay ama ni hita sa luhu na do ibana hobar tu natar surat ing hupabaki do ho gabe ama ni torok bangso diadopan ni di batamay na hinaporsyan na si Pangulo akan namate jala si Joe na so adokyan gabi adong maralohon na sa pakirimod do haporsyan na magkiriming sa gabi ama ni toro bangso ibana hobar tu hatay songonima sogot poparammo dang na olo gabeli haporsyon na paida pamatang na nahira so mar ngolube anong nga 100 tao be umurna nang paida si Sara naong saip ladangi dang olo gangguru hanamana dikon haporsyon di baga-baga ni di bata nalam tutuguna do tahi haporsyon na jala di parsanga pido debata ay pos si tutu do rohana tuk do gogo ni debata patupakon na pinarbaga-baganay ala ni ido bay na dirajumi gabi hati koran dada ala ni ibana sabing uban na tarsurat naon dirajumi tu ibana hitape ditata do disi ay siraju madona kita hapor siyaon di ibana napahehe Jesus Tuhatay siyan namate ay di pasa do ibana ala ni pangalaw siyatay jala si Pangulo siyala hati koratay ima sahana di hamuna donga saha porsyaon di bagansan Jesus Kristus adong da sada barita nagabe songon si hangulu honotta sian baritaon adong masada luat di tonga-tonga ni sada pulo ia di pulon adong matinggal sada keluarga na adong yanakon na marsahit masay posi jala parsahiton na sahit na langka jala dang boy di buwan na toras na marubat tukota ala sadok kepeng na jala ala sahitipe ala langka maol di boto isi dokter na alay porsedo na toras na nang yanakon na nang penaong marpiga-piga taon marsahit say porsyado na toras na ikon na pamalumon ni dibata songonido nang yanakon na porsyado malum imana nang pe nung tung masay pait pagkalal na jala nunga masay liling ido ha porsyaon ni keluarga
Alani dia makadonga saha porsyaun. Singkat cerita, adong ma sada rombongan kesehatan na pinaborha ni sada yayasan laho berkunjung tu sada kunjungan kerja tu sada daerah. Ima sian rombongan kesehatan rapdo piga-piga aka dokter spesialis. HP topet di parborhat rombongan ina sida marhopal. Di tonga-tonga ni pardalanan ni topuma masai gugu. Ima galubang ni lauting. Ala ni gugu ni galubangi pola magabe terdampar hopal nai. Tupulo ima nakaringani pulo nasa sadeng. Dungi Roma rombongan lau mamangalului songon persinggahan na ala dangadong bui komunikasi manang tu dia. Ape di idama adong sada jabu. Las marwana sida masuk mana sida di bagasi, jala ditutup ma adong tulu anak tinggal di bagasi. Sada amata sada ina tarak dot yan hakon na namar sahiting. Dusongoni Roma rombongani lau mangido tolong asa adong ingan na sida tinggal di bagasne. Masailas do rohani perjawi jala ulido pajakonon. Dusongoni tarsonggot ma rombongani adong sada dokter na dohot di rombongani. Marnida yanakon ni keluarga di sukuma. Na marsahit 2 anak tahun i 2 mang ninna. Saitaha di dokma sahit na sohuboto ha memang ala piga-piga kaparuba maddo dang adong nabui mangubati sahit na ala sahit langka doon dang adong dope na dapat tami dokter nabui mangubati yung ninna marupani. Hape di ida dokter umma bahwa sahit na adong didadanahi ima songo sahit na khusus na tu ibana kehalian na ima penyakit sakit hipertrikosis na jarang. Ape amata na manukuron ido spesialis na dido ma bah topet audo akan na mangubati sahit na songonon ninna marupani. Dungi diubati ma anak nai dang piga-piga narinay itor malum ma sahit niya nakon nai jala las marohana. Dia makadonga saha porsyaon anay berengota sian baritain ima nakaningani cara ni debata lahu patuduhon pamalupo sahit ni danaki nangpe sahit na langkay sahit na suhia masa. Alai laos disido haporsyaon ni amatari natay nang songon dat namar sahiti. Di haporsyai do ne kumalum sahit naing. Ido nanay berengota pengalaman rohani ni keluargai adok kaporsyaon na kumalum do sahit ni anak naing. Dia makadonga saha porsyaon. Ido tema ni minggutan di bagasatikyom. Argado di debata haporsyaon di ibana. Haporsyaon na songoni ima na luar biasa. Di bagasan turpu taon na yung sigatatama. Na pinatolhas ni Apostel Paulus. Patorakon urut ansi ni roga ni debata. Na mamitori jolma pardusa marhite barita haporsyaon na taida siano putta parsadaan si Abraham. Asan na dipatujolo Apostel Paulus dada ruh pardagigon ni Abraham. Alay tudosan ni haporsyaon na hobart tu pangidoan ni hata ni dibata. Dipatolhas
dosada ngolu jala malua si Abraham ala pos ni roha dohot hapor siyaonna dinasa baga-baga ni Tuhan Jehovah. Asabar guru tu hapor siyado dirajumi gabe hati goran. Torang situtudo masiray na do hapor siyaon tu hati goran ni sasahalak. Laos ido dalan gabe tubuh hapitoran. Barita ni si Abraham do di patujole apostol Paulus. Lago pa adarkon hina arga ni asin ni roka ni debata tu jolma manusia naung sange mardusaing. Murado dapo rohani halak Kristen na di Rom na siya ka Yahudiyo do molo ditaringoti opu na si Abraham. Ay torang do di parhatopo na sida hinatabo ni hapor siya ni puning. Memang ima nanang idota di bagasat trupukon. Masa do na makarikoton ruhut parsunaton di tonga-tonga ni ala Rom. Ruhut syarat hak Kristenon. Sigohan ni halak Kristen na so halak Hebrian. Lausima sada na nialo ni Apostol Paulus. Ay parsunaton na niula ni si Abraham. Dung jolo di jalo do bagabagi. Dada perjolo pati parsunaton tubuh asa di jalo bagabagi. Alanido torangdo gabi opu parsadaan ni siula nang naso parsunaton do si Abraham. Asa nunga di pasada nasida si dua horongi. Gabi tubuh ma ojahan nados. Ima hapor siyaon ni si Abraham. Hapor siyaon tubuh ala asini roha. Ima pajuhon na marisihon baga-bagay. Babagagay ma patubuh hapor siyaon. Na perlu ima porsiap. Taida ma si Abraham. Nang peso mungkin di pikiran ni jolma. Alay porsea do ibana. Gabe saut mapadan. Di jalo ibana nasian debata. Jalaima maseta kasta idam na nyodolkon ni ayat 10 siyay. Dang na olo gali haporsion nay. Paida-ida pamatang na nahira so marngulube. Anong nga 100 taon ne umurna. Nang paida-ida si Sara naong sep ladanging. Dang ologang guruhana manadikon haporsiaon di baga-baga ni debata. Nalam tutuguna do tahe haporsiaon na jala di parsangapi do debata. Ay po si tuturo rohana tuk do gugo ni debata patupakon na pinarbaga-bagane. Ima na taida. Ima pos ni roha si tutu. Jala pos ni roha ido. Nagabi tuk gogo lao majalo huaso siya debata. Tuk do gogo ni bata patupakon akan na pinarbaga-bagane. Jala molo tapay hutihu piamak kadongan odos ada hapor siyota. Molo tapay hutihu Pangulo ni Jesus na pamalum akan amar sahid. Na Pangulo akan amate. Do napatadahon akahalongangan. Do akan asing dope. Say jo do disukuto Jesus tu natoroping. Porsea do hodisi. Molo porsea do ibana laos tiki ima malum. Molo porsea di ibana laos tiki ima malua.
Molo porsea do ibana laos tiki ima mangolu. Jala molo porsea do ibana laos di tiki ima dapotan haluau. Alani dia makadongan masai menarik dom turpuk taon. Di odol khodo tu hita asa naing ma. Dapar hato poton jala arga do di debata hapor siau ni. Alanino di hamak kadonga sa hapor siau. Di tema ni minggu tahun dio dol kodo tu hita di minggu reminiserion. Ala argado di debata hapor siau di ibana naing mata patuduho ni. Ikonadong do ima songo padata songo si patuduhonota halak nong di pitori hita jala halak namar hapor siau. Songon si Abraham gabe tiruad di hita. Tutudang apala patorang okku besongo dia pardalanan ni si Abraham. Dang apala patorang okku besongo dia parsuru ni debatatu si Abraham. Alay nang taida do ima ujahan ni ngolu ni ibana. Songo nima nang tuhita ujahata halak na porsea. Ikon olo hita marparange di jolo ni debatam. Hiduplah di hadapan Allah dengan tidak bercela. Lapatanna di si manang ape taula manang ape taula manang di dia pe hita maringanan ikut totong hilalauta na di julut taru di batam. Asa idu halak na porsea. Molo songoni mabiar mahita mangulahon akadusa. Mabiar mahita mangulahon na solomo ni rohani di bata. Ay porsea do hita di julutta di bata. Songoni do si Abraham. Porsea ibana sitiap mangalak kay mana di juluna di bata totong madongani ibana. Imanang tuhita asa unang be taula khudusai. Ikut tahapur siai, ikut marparange di juruni di bata hita hidup dengan tidak bercela. Itu halak nong dipitoring. Jala ikon olo hita mabahin di bata gabe di bata ta si tutu. Una tong mabiar. Na tutu si tutu holam makaposi di bata. Pagong gopon sa dok ngolu taon. Hola tutangan ni debata. Unang be adong debata na asing. Unang be tahapo si arta. Unang be tahapo si guguni portibyon. Unang be tahapo si akadatu. Unang be tahapo si nang akagugo-gugo ni akaparbinotoan. Manang kemampuan, manang akajabatan, manang akajimat, manang akapajaga ni daging. Makan akabulle-bulle na asing dope. Unang be tahapo si ai. Alay hola jahubama. Tabain di batata tahapor siyay manotong. Unang be asalarong marsay itor sa itahilala adong dupe nabuhay pang rubat akana asing. Alay tatiru manakay songon hapor siyaw ni danahi. Hapor siyaw ni keluargay. Natotong ditongos di bata imatabit dokter laho pamalupon sa ini. Nampe sahit nalangka. Namangi umanang dohono ni turpuko do argado di dibata hapor siyaw di ibana ikut dohot manang tuaka pinoparta olam mga sakon debata. Songo kita pinopar ni si Abraham nasa tiya tutuhan Jesus. Nahot di tuhat ta Jesus Kristus ido nanaing berengota gabe sada penggenerasian hapor siyaw ni asat kodohonot tano asa taingot akadinggan bangsa ni dibata si patol hasota tuaka nau poso jala menarik do di bagasa truputom di ayat 24 hita pedita tak do disi ay sira jumo do nakita di hapor siyaw di ibana napaheheon Jesus tuhatta sin namate ay di pasa do ibana ala ni pangalasyotta jala di pangolu siya katigorata atong imanoaing gabi ujahata
Tajalo do argado hita di bata ala ni haporsyaon ala di pitorita ala ni hati koran marhiti ima. Mau lihat ma di bata naung mangihot kita Tuhan luauning. Dot holong ni rohanam, doa ni rohanam. Nunga di pasau di batai di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Tajalo jala tahaporsyai ma. Pada tai pada naung na di bata setia mahita manghuto di mana setia mana kita di ulotai asa to tonggabe ima songok kaporsyaon ni Abraham atong laus marhite turpukoma naing mah akahala na porsya hita manang ahape na masa di nguluton ikodohono tado tatiyo ma tuhata Jesus Kristus. Amen. Martang yang mahita. Mauliate mariho ale Tuhan de bata marhiti hatam nama kuling hami. Amen.